Sslama. السلام عليكم، كيف حالكم؟ رجاوني. Akken nniɣ, Monsieur Belqasmi, yeɛni, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akk kenwi i d-iruḥen bac ad txedmem, ad tkubrem l'événement-agi-nni, c'est un événement douloureux, hein. Ad k-d-iniɣ, nekkini mi sliɣ iḍelli, nnefs deg-i i iruḥ. Parce que Dda Mhenni, iseggasen-agi ineggura xulṭeɣ-t aṭas. D bnadem i ɣ-d-ixedmen lkuraj, surtout nekkini, niqal nesɛa akken yiwen le projet, taswiɛt atan iruḥ. Ahat ma sɛiɣ ṣṣeḥḥa neɣ ulac kra uɛekker ara yi-d-yasen, ad ɛerḍeɣ amek ara xedmeɣ le projet-agi-nni, akken nxemmem nekk yid-s. Ma ak-d-iniɣ nnefs deg-i i iruḥen. Dda Mhenni, c'est un bonhomme, ak-d-iniɣ, c'est une fierté, asmi i t-découvriɣ. Nella nekk yid-s, yeɛni nemzagad aṭas, yettqadar-iyi, u nekk ttqadareɣ-t aṭas. D bnadem, ma ak-d-iniɣ, i leɛmer i yi-d-iwet lebɛaḍ, i lebɛaḍ akkagini. Ad t-ttpusiɣ akka tikwal s teḍsa neɣ s uqeṣṣer bac ad t-id-sehḍreɣ akka ɣef lebɛaḍ, d jamais i leɛmer i yi-d-iwit ɣef lebɛaḍ. Am ak-d-iniɣ ula d nekkini, wwiɣ-t am ticki akken, c'est un repère pour moi, sur le plan culturel, hein, yeɛni ayen ixeddem. I ma twaliḍ deg isura-agi inu kan nekk yid-s, ttwaliɣ-t ixeddem s wul-is, ur yesɛi ara akken kra, ayen akk i twalam akken les gestes-nni i ixeddem akken, ixeddem-iten le plus naturellement du monde. Iḥemmel tout ce qui est culturel, ayen merra qui a un rapport avec la culture, Dda Mhenni, u mazal-it deg wasmi d-yeffeɣ en retraite, iḥemmel ayagi-nni, win ara s-yeɣren ad yekki deg isura-agi-nni, win ara t-iḥwiǧen kan ɣef wayen yeɛnan idles-agi-nni n tmaziɣt, il est là. D acu, ttmenniɣ-as ṛṛeḥma i Dda Mhenni, d'abord i twacult-is merra, s-iniɣ ad ken-iṣebber Ṛebbi. U nekkini ḥusseɣ aṭas ɣef lmut-agi n Dda Mhenni. Yerḥem Ṛebbi, ad Ṛebbi ṣṣber akk i imawlan-is d wid t-yessnen merra. Tanemmirt. Ad di tazwara, ad t-ig Ṛebbi n ṛṛeḥma Dda Mhenni. Dda Mhenni, nemyussan mliḥ nekk yid-s. D argaz lɛali, ḥemmleɣ-t, iḥemmel-iyi. Walakin, yeɛni, imi d-ḥkan ayen yexdem di ddunit-is, ɣas akka ssneɣ-t aṭas, ur ẓriɣ ara belli yexdem akk annect-nni yexdem. D aɛǧeb. Yeɛni, c'est pour montrer belli que la modestie-ines meqqret mliḥ. D argaz i yebdan le combat deg wasmi d-ilul, yemmut le 20 avril, iḥubb-it Ṛebbi, ad t-ig Ṛebbi n ṛṛeḥma. Tanemmirt. Azul, azul fell-awen, merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. Dda Mhenni d anaẓur, d achanteur d ameqqran, ad s-yeɛfu Ṛebbi, ḥemmleɣ-t, wala ad yejreḥ tasa-w, wala mi d-nnan yemmut, wala dayen. Ad t-yerḥem Ṛebbi, yuɣal di ṛṛeḥma, muqel kan, ddurt-agi, ddunit-agi. Nesɛa plusieurs choses en commun. Ula d sewjid isura-agi s teqbaylit, akkenni on se partage la même chambre. Tikwal ma nečč akkagi imensi, ma yewwi tabanant, tameddit ma naweḍ ar texxamt, ad tt-nebḍu. Il tenait absolument à ce que ad tt-nebḍu di sin. Ma wwiɣ tatteffaḥt, ad tt-nebḍu di sin. Et puis, nettqeṣṣir hors service. Et sinon, acu ad d-iniɣ, les anecdotes, aṭas i yellan, aṭas. Lemmer yella yebɣi tarwiḥt, acu kan lmut d abrid ur nexli, axaṭer neswejed yiwen usaru umi isemma Sid Ɛli Qasi bu tqurdac, Le Farceur. Yurar-d, nekk yid-s nurar d atmaten, netta d rôle n Ḥmed, netta d rôle n Ḥamid. Lukan yili lebɣi, ad t-iwali, ad iwali. Nniɣ Dda Mhenni, bon, nexdem akkenni le feuilleton-agi aneggaru, nexdem déjà uqbel, ɛla kulli ḥal, akked ccɣel aneggaru, wagi bu tqurdac. Wagi bu tqurdac, donc c'était quelqu'un ur trebbuḍ ara s iɣimi, leɛmer twalaɣ yerfa, leɛmer twalaɣ, xas yeqqim akid-neɣ plus de 2 mois, i neqqim akkenni deg Uẓeffun. C'est pas quelqu'un qui va te créer un problème, neɣ ad k-d-yawi lmuckil, neɣ ḥaǧa. C'est quelqu'un ur trebbuḍ ara s iɣimi. D afennan, c'est un grand artiste. Ihuzz-aɣ asmi nella mecṭuḥit, ihuzz-aɣ s lɣenna. Après, quand on l'a connu, daɣen, on l'a apprécié, et c'est quelqu'un, c'est une perte pour la Kabylie. Yerḥem Rebbi. Tanemmirt. Tamezwarut ad d-iniɣ, fell-as yeɛfu Rebbi. C'est une grande perte pour la région, pour la Kabylie, Tmazɣa irkelli. D ajgu alemmas. Dda Mhenni, c'est quelqu'un de simple akken t-ssneɣ nekkini. Voilà, d ayagi, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Tanemmirt. Dda Mhenni, fell-as yeɛfu Rebbi, ssneɣ-t à travers la chaîne 2, les années 74. Yeǧǧa-yi-d, tcekkireḍ-iyi-d jeddi-k, surtout tin ad texdem le succès. U llant tiyiḍ par la suite, u ssneɣ-t diɣen à travers rriwayat-ines. Rriwayat. Rriwayat-ines, Remḍan, Remḍan, aɛebbuḍ-iw yeskerwic, ah, skerkaciɣ ɣawel, mazal dqiqa, maɛlic. Akka. U à travers tuɣac-ines akk diɣen, aṭas n tuɣac i yesɛa, n ccraḥa. Donc, amek i tessneḍ Mhenni keččini, ad t-yerḥem Rebbi? Nekkini ssneɣ-t, ttwaliɣ-t di tilivizyu, ixeddem-d les films, ttwaliɣ-t même yettɣenni, akkagi walaɣ les clips-ines. Alors, iɛǧeb-iyi, d argaz d anifi, yesɛa nnif, yeṭṭfen di teqbaylit-ines. Alors, nḥemmel akk irgazen am wigi, a wi yufan ur ttruḥun ara, et voilà.